Ngā upu mamuangangana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le ngase a ala lalovao. E ia wala sopo ma awala o tūlinga manu le atunu e ola pea. E ui lava ina au tausanga, mau ngā tūpulanga. E masani o na vaia i to ngā vau matua ua ufi la au. Ma ua whainga tā fo'i o na ola ai ni vau whaalafulafua. Awa ua paolongia tū mau ma ua le toio o iaise la. O lo taatitia i lava nā awala ma ilonga pea e ui ina ua tau le whaongaina so. O ina e maua mai eile upu lea o le ngase a ala lalovao. O ni upu e whaamantalai mea tausi a inga manuu na iai talumai ana mua. O la lava iai ai ua tau le toe asia, pe toe o iai ni manatu o le au ngā tupulanga ma le au ngā tupulanga o na o swingo le o langa. Sui fo'i ma matatia ua whaamua i le taimi. Awane ingalo i lo tantu wainga o le suafa sao lo tantu wainga e ui lama ua whaasafua ma ua pai uma iai tu pae o no whaamsinonga. Ai e iai lava sulimoni o ngase a ala lalovao ye fito tonu iai ma tupunga ma iai le suafa. O se tasi o whataita inga e whapea. A sila i tusi whaalupenga ma tala tuu o Samoa. O lo iai se tasi o nuu i le vau whale lima ma whangawhau e tā ua o tā ua mai ana mua o si uvao. O le nuu ma vae mai ana mua peitai e iai se teimi na o ese ai tangata mana nofo i whangawhau ma sa mata e o mai lava i aso nei. Na o tūlanga whale ai ua solo atoa i le tonga vao. O si u vao ua ngase a ala lalo vao. Ua leo toi no foia ai loa lava ona o loo iai matai masudi o loo soifua pea. O le ngase a awala lalo vao. Manuia lau va songa Samoa.
Ona oli nei lo loto ia Yesu. Si pongmani na kane sia papatonga. Cristiano Samoa mana pianga vai lima. Tanto fia. Tanto oli fia. Vi impaptai i le tua. Po ele nei aso i lona mātango fie. Tau si mai lo tō soi fua. Ele nei aso. I le papo mara pane. Ia mai so le atora tā. Po inga le mamanu o tātou. Tuno i maota malawa. Nau pingana benga tu tōwhia le tua i tō vine. Ia o lama se o pito i titi. Aore tia mea uma i le whaatasi mai o lo tātou tua. O lona vi inga e tu mau e whaamau. Ia tātou te mana tua pēo a fiafi. Te whaapaponga pēa. Lo tangi pe o ponga mo utaringa o mai se whai le fiafi. Kai mitu lai mai le ua loas fu pāmana mitu te wa te aile tu lai fitu tau tua de Radio Samoa su lima i wa toru a mona mitu te pe ama ai anai tātou musika i ona talapo i lero tātou leina mana tua o aso i fua toru fitu tasi lima i wa toru numera i at wala au mai iai o tātou i meli on air at radiosamoa.co.nz au po ni ngalo tātou apia po linga ia malunga le YouTube channel mo nei lama pai mani mai lo sa fa mano io o maso ngar ko ku le kasia linga kam pai mai o si o lo pomonia o si le sa o mai so atoa ien ko kam fai le amo mai le fiar kai mi ngi a e ko sa lokko mai fa mano ya ta apar fitu io nai musika foi ya wa foi le anga ia tu mo ta malawa maro le tunu ya ai Patalo patu le nganga pa alo le malo tato tunu na yo tamana yo tina ma lor pale ne yaso I lau tapo inga ya tu mai le mulu panga ya o alo paiva tama pa nawa si o tato tunu le tu ma le to le langi me so ya o to ne o tato no pia ya im tato no pai Porova patalo patu tau tu ale Radio Samoa su lima I va toru a mota lofa lama patalo pa ya pa au tana le Lo patuna pa ulia so stafo out o nei malalongi atoa tau suina vai o soifoni nganga mo ia malona malo ya o porova patalo patu ta lofa lava patalo pa tunu malo re tunu ta tono lo to mai mo mai pa ponga mau mai ya mo tu pa malo mo pa tai lo to manatu mai ta ina lava tau tu ale Radio Samoa so lima iba toru amo I maoto malawa tono lo sa per pengan venga patalo pa so mauta ngase mauta malawa pa pelan pa tolia ngase original malo ta tono ya lo fa tu patalo pa tu tatalo mo to ya le li lava mlana pa malo longo lo pa ya tu pa ya ne pa ifo mo ma no si ta tu te au ona mo ia malon pingano patalo pa tu la uso so tina tu pa pino tu dio na tu pa salanga so se ya tal tono lo to langona le file mo le li o to potu o lo tu musu ya langona salmon po mai na ele matango fio le langi ma o so fu ya lo fa tu mo to tu li pa salanga ma me mai se la fie ta to fie lo ai ele matango fio le li o la na ya pa na ma lo tamam tine ya ma ya o nga ne yaso ya le na o le ngana pa alo mo o to pa tai ma tu pa ma no si po ne yaso ya te lava na pa manatu pe yo le to tusa ne yaso mo ese lava ia ne to fo to yai wo vesi yaso tupu mai nei tu mai tu la langi ya mi so o to no lo tato no pe ya mi tato no pai wo tusa lava to no ya lo talo matala au pa mana tai me at malai ia wa ta tala pa to te apolo ia fio mai am kala mai au le vong pa ka ia ke ale wo ko pa ia tau tu na ele pa to ruina non pa manatu na o silfia ina ia non pa nau ia me se lavo halum to mai ta ia le na pa tu ina lava la lava sta vale tu atu pe ke ba ko fa la mali se lauka la o ne se tia to matiti tene titi ngar se vale sa o ba se fale vo le aka laka mai lo ia afia ko lo ia im ku nga fale ia ai lo wa dun kaman ia ai vi ro le o ma ku le I fale le fa ka le ko ia sabat ia pa ma lo fa tai na ma tu fa ma lo si ai lo mana ina o tou mauto malawa e kale sio anga manu e o malo ma tunu ya lo mana ina na pe mai ya manu ia la to wa onga ya po e bi ngai ne tua
Los por balu mara bidu tu te ai le tu lai fitu mori fa maro man fa tai so lainga le fianga ya sabia Harrington ilana tautua ia mamau ala po isa ia ngai foi mori fa maro man fa tai e tamali o le atulu ia mese o tai la sa va pena ia pe on sil pia foi matango fie pe tau ina lona lua ia o tau penga la mor si sene pe ona ia tau sanga te siva lua pa ngai te siva Faiva ia o le na Silvia o malama le se me pa ngai le li o tu pa tasi ia ma maoni fi nau pe tu ia tu to ina mai ma lo fa tai tupu mai e tu lo to le tu no pa tu am tau si sa o lama ia no fa nau ia sa va penan pe ngai po ne aso ia ta ape mai ma ria le lofa malanga le lo ta tu tua ai va tai o le fa o ina lama la tu tua sabia Harrington po ia tu ia ma ria to fo mai po lan tu tua da sa ta to pe no e fo ia po le pionga ne ia taua ia ma lo lama fa tai fa ma losi ia pui ale li le urfafo mo le urfale tu o fo au kilani le to fo mai ia le li nei musika ia ta so sai ai lea ele fa na tu no aso fo malo ta to no o mana au ia sangonge o mai se fai se pese da fiafi mo le to no se fai stato lo Bye.
Ai le avatua so sao a walo was. Madie pe a tei was sala seu. Sai mol valaulia. No. Yang
le nei mai aso o tau fetu una i lau pese. Ua uma o na pepese e upolu i lau pese. O pese e foi tutuila. O se vaenga la le ele yo o iei pese o polu ma tutuila. O le ata pese atuai. No! Dai. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu amo, se kia Radio Samoa. Nom talo tato leina tolu fitu tasi lima iwatolu numera wala au mai ai. Ia mare tato emaili o aso i fon maro tato tunu ule apia po linga. Ia mane YouTube, hello maua lei. Ia no fai lofo i leo aso i fon maro tato tunu. Ia nau talo tato leina managang talono. Moda no sa dong mai talo pa. Kalo faku lau sunga le o taito taleni taloto na lo tautua tunu. Malo fani o a mai nevia. Ya fatai la lau sunga le o le paso solo en manguia ngo fo fale el maluru. Yo ya mota no fani. Ya fatai la taito la kunga ya lo fa angam famnianga mole aso soifua mai kaile o Italia se alofani Christian mai oi vailo plauli ia ma fokona ia malufilufi faio e falongolongo mar kaimingi ia ole asonge wa koilo lo sulima kausanga ia lo fale ko mo e aso kele fa popo lo soifua wa kausinga ko wa inga ia e mai se se kama Italia ma to walo lo fa kele mo oe o lo fa anga famnianga e va kusunga ile ia o ia tanu wasa mal fatua ia maini ale ngaka ilea ia lo faanga e va ku ia wainga umainge o kilangi e sa mangianga le ko mai kaile lo le ka pasifika il flufi mangia lo wong sulima lo le ka mangia le ku lo wong sulima lo faanga e va ku ia falfani mal fana uneanga monkeke kaila vataito Tailava falfani maria foi ma lo ngor po ya tailava mangia kiuke sai foi ya Nam non tato leina. This is your celebration. Weekend celebration. Nor tato leina mole minute, or tato I meni famnianga, le neo le aspanau, or mato tina peleina, o si polu olive. Vi ia le lei ma le hanga lofa o no tātou ta mā o I le langi o no le aso le nei wa e au lia mai ai le ipa suluono le nei o tausanga o lo soifua mam pa amnia pea le atua ia ta mā o le langi ia te oe mam ia umi lo soifua ia ma ia tu mau pea ia te oe le tino maloloina ina ia tu mau pea le mautanga mo oe le tina pele o mātou loto. Alo whaanga mai a
Pueani, Losalina, Papevo Tatupu, Olive and Rosalind, Ea, Papenapo, Ia, Olena, Olive and Rosalind, Maria Telelo Aso, 49, Ivas Rono, Ileri. Nam nomor todos es pulu se conne ta pena el programa está to pese malengang pa no. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Kasi pamlianga maya rasta marpatuya eseta o siala panau. Hamria telele so panau oe la fine pele yo manoto tu loto Juliana se yuli. Wa toe le so sufitu tausanga yanga le lei toi papopo nisi tausanga no wona tu maul te lei tausapia e tautuan nga le ngana pa loalo na o tuai o tou. Manuia tele lo was whanau tu loto Juliana se yuli, ya emeso la Crantura, lua tausanga ya Aria se yuli, ya manuia tele lo waso whanau, toi papopo nisi tausanga stele o lo wola, ya emese o leola, matau i le tu ola amtanga leo me lei. Lo vangana mai na yo tanto wainga, i New Zealand nei, Samoa, ya meso yo Amerika, ma Australia, ya Silia, ya lo vangana yo matua e pele, yo ma loto o tau rasta marpatuia e seta o ranui. Maura mnosa ro mai talopa. Talopa. Ya, a ver patau pa au ona e pai mafong pa leo. Pulenga le Radio Samoa, mato familia tu aso i fuan manor tato no i tamati na. Oso matua pa pinsa la manai pa na weti oto umalama familia to waso i fo le so yanga le leilo tato tua toi pa popo nisi tau sanga stele so i fo ma olai tato mana tua pea ya bea pe tato i faya lona pingalo manuia tele o to waso i fo happy birthday to you all si fo maria si a woya as well felice Mikaele ya faya o ti ngalo pingalo leo semano mai kau abe te tu Wale matala o fungala
Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai o na whaonga ina mo aso ta ua whailonga ina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawa I whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele, whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID River, mo I lato e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa foma I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Falitusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O le Parkinson and Bowel skill wa silia mal se lau tau sanga lana tau tua I le ngau sia o maafa manatu ananga ta. O tau sa ili sa maafa manatu mo se pele ia oe. Le Parkinson and Bowel skill na amatanga o sia na maafa manatu. Mai le afe valu se lau valu ono. Pala au lole o valu se lau, fitu tolu tolu, fa tolu tolu. Pe emaili le info@parkinsonbowelskill.co.nz mo nisi fa amtalanga. Talo fala Samoa. Ola wa unanga le nei tu Samoa Manhattan. Wa toi o seanga ona o mai leo le Lepa Weekend. Su mai le asfala ile. Lua lima o kitopa mo le Lepa Weekend Dine and Dance. Tua tusi iwa fatasi a do Mineral Road I Manrasco. Fase fru lima tala lu fali. Ta tala le fai to le a for lima. Ai am talia le tau maftanga le a for lo le afiafi. Ta tala le pai le po a toa. A fa fia nga matango fia mo le fa ai le tu Samau. Fa mau lo ilalo le asfala ile. So lua lima o kitopa wa mai tato fia fatasi I le Lepa Weekend Dine and Dance. Ale tui Samoa Manhattan. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Tani tulai mai 5 minute ona tāna le tulai malu te tono o loo manuia le malu le atono o. I lau tapo inga mai maoto malao le ngata I leo I lato lungo le ala. Whamanatu pēa awar whaonga aina telefoni. Ia mespo le alo le mua le pasia ia mo lia ta ua tele saonga le mu. Ia o le whaonga telefoni. Ia tele me tutupu mai ai. Ia ai on saila mai tau nuu whaorutia I maoto malawa. Te lelo taimi a nae saonga le mu. E roa e male ainga I le manuia. Ia ke ua skengi lungo le wala. Ia pe o ina le li lifa I lama le tau mpaiantu. Ia male tau walanga pe ale Red Samoa. Wha manatu mo tato uma mamato fo. Ta ua lo sila I wha ilo ilo. I lungo le awala. Ia na e alu aleo tu la pono saunga le mu. Ia uma lamba e tau nuu I le umauta mano ulawa maulo fia. Ia te ua soli tu la pono. O laina ngai ai. Lai pa pea oe le o iei ia mo me o kama me vo I e po ea ia. Lau good smile. E pa wale me o le o lau smile. Lainga ngā pea oe solia.
ia whaakari mai lea le vai aso la po leo sa mea no pa le Krismasi a e sila pia lai e taimi whaaturanga ina ia ma taimi e tauna e soli ai le laina na ua matua manino a ia whailo lo ilungo au wala ia o tātou e whaisi pai e le sikai mitu lo le ngana e whaongaina ia o le soi taimi ua tuli ia na ia maua le mea lai e mana o iai aune i tuai ai o le whata mana na laina tuai e whaatani au se ia o le last minute po lele ia ko akuri ia leo lo kaimi ia ngara waru le kapsai vane le ngana e whaongaina ia tele ni po ngai po longai ia maua le sala e leila vea ai e se stulanga po lele whainto e fo i mai ia ai tai tonu lava e pui le ia i tātou i taimi uma ia o tātou e soi fua maora pata mala tu loo to pa ia mo to malu ia nara whamanatu lava le tau langa ile Radio Samoa ia alo pa Italia na me soi fua maora i taitu wale mea alofa le ina mea te tātou uma lava o le poto whai mai e maa pau tonu ai wa ina le maa ngai o whakongunga o kā koumare mare tu sipa ia ia o tātou e leo ska e maua lo e lo sinko mai vea vai le anu le ako e pa o le maunga le samizo ai oki ako kua fale pe o le tūlanga le nai le lava le tātou apa i le mō le ala ia ma tātou sta ia o onga le li e sele mana ia la lava se tūlanga la o atua i ai wa o la o i ai lo le fie mara e te toi la ngona le mapanpana e wa po ina te manatu i le lofo le li ia manatu yala na pio mai le li so o ile tupu mo le li o li ai so i fu mo le falo manua le ma se kupo le lano langi nge ya lu so i fu mo le falo manua ia o silfio uma la vai tato o alana na ro ila lo le li ia ka ko ia pa la vea lu ila lo le li au ka ko e o i fu lunga le va ke ia ai lo fa te la taito mo le manu le tato no a lo fa te la tu mo to ia ngana le pe le li tato fo longa le nei tau sanga o leo baba ai si ui o le nei tau sanga ia pa ma lo le fo lau ma lo le pane ia mai se ona i o tato tu sina la ua tala le pa iatu ma lo fa tu ia te o tau na i o ta ma na i o tina ma tua le soifua le fie o tau le manu fo le sau no mai o tau pe pe mai ia ave ma o Samoa le se me nga ma ko mai ngi o manu ia au le alofa vale alofa na yalong pana ia pia ba ai pe ma tosi o tau ia ma tu pa malo pa tai ma no fo lau na yo tātou tu asin sina ia lewa a mata lavan saule ma pan pa ia tātou fia pe ia ma tātou vi ile li ia pa ma lo fa tai malo le tino o fo lau le pengalong to fia le tua lo fa no manu ia wasa mo atayao pa tarvatu dunga apia po linga ya ni tasi so se fina savelio ma no la male mai pa tarvatu America ya no osaro pati mai California mana ainga pa tai ma no lama lewa po ma to le stofi ia nga so lulu ko nga kong va yes ia ma no pa tai alo sina ati lo mai mo mai eva mai meropet ia lo pa tele atu Tiuli Simone na nai ia pa tai moni lama ia tātou te oa i le li ma wa fia o tātou ko sena Jason de lua yeru ia lo pa tele atu mai Christete ma no leva mai pena ia Maria Nico ma no lama pa tai ele ma to mai ia o ai foi peke grau ia io o tātou fono lai i Samoa ia la fo o si ui tai au foi ele anga et foi si ui pa moe ia pa tai Samoa lau stalo Pelenise o so vale ma ainga pa tai tele lava sunshine Mari ia lo patelatu ia pa tai mo musika Pelenise o so vale ia musika ia ruele ko reisa le fiafi vatu saini tu le epa ma ainga ma lo lava le ma puto mai tofu to lo telea ia ma lo pa tai lai ma ia ma le fiafi o ma nu ma le fiafi ia va pena fo ia tapu perale ia muia fo le fiafi va te tele lava lo fatia Neta Wilson
ya mana ainga seve pe telo ya o ai po mangisi ke o misi ko jes ko e lako vo se va vai po ina tato pasi silanga uzo Nicola unu mar partua mar no falo mai sini Australia mai taito le uma ko fo mai one to hill lai pa pe ka ka le se one to hill ingai Liverpool Nicola unu alo fa tu mo dua sini Australia pa tai a nita saulo ya ba lo lava ya saulo mana inga pa tai ma mai pena po ia Helen ana hi ya mai la to uma lava ma mai le uso ya John Leota kalo pai uso wai unga luenga ia orang sa ia nga luenga John Leota alofa tanatu se vai po nei tato fa asil silanga ia a oloi mata ile tu stalo Senga mali e ale tu sitala ai ova aya se wo waloa la mama futana fa feio ai ia teia tu la pele la te sisiba ilo imana tu se me aleana ole ele ngalo ile nana taimi uma ile tusitala Faiva aina famana tua ilo utangata esa olava ele palaletala sewo mama ena te faalata Selonga e whanangau Whatasi mai I se manawa Marulu atu ia Sunshine Morris Mare mole E leo se pese o osi O le pese o poko a leisa o leo tia E magau kia Hello Sunshine Morris Milo ia Aina mama Ola upaana maona uina Lango nai le toto falave lave falia lia Ai se alava o le pongai Taua i le pua ma e la famai Ai le sei ma fau fau ane Ele ngalo ile nana taimi uma ile tusitala Faiva aina famana tuna ilo utangata Esa olava ele palaletala Sewo mama ena te faalata Selonga e whanangau Whatasi mai se manawa masiasi a oloi mata wale matule ile ta
le ngalo i le anganga taini uma i le tusitala Fai mawa ainga whamana tuna i lo tangata E sa o lava e le pala le tala Se wo mama e na te whaalata Se longa e whananau Whatasi mai se manawa Se longa e whananau Whatasi mai se manawa Se longa e whananau Whatasi mai se manawa Si pokemania prenga le fluffy le aso tasi sa foi lo pato mo lo ma patua ya lo si tauzo mano le mai tam dai sunshine morisi o nga ba kurka ko pesenga pese so longa mangiai ia le kauma kanga le fiafi ia mpanga lo ngalo ko po inisi me kau pa lo fesasi el ne yaso ia nga we sa pese o ma ponga ia pa ngalo le tona ka kele ko mangaku ia ka mo e puno wa ile ana tanu o ai la pa ka mai sa wa ke riso nisi o fa zanga le tonu ma tansa ofisa ma le nganga pa lo Pasizilanga mua o le team no excuse somba ta lofa Samoa banatua le tanto somba ale team no excuse ya stofi lava yaso i na le homework Otara Music Arts Center ile taulanga pantau i Otara ile Apoleono le fiafi io e le aise tutongi sa loko ele tu lai tasi so mai tanto firma pa mano stino fantasi ya uaru tanto so fu mano no ina manaya mo tanto team no excuse le tanto si ono pa selau Alexander Crescent i Otara ai apa pela ka uma pa lengi ia ona o pa kasi o le kamane ai apa pela ile pa lengi le zumba ai KFC fitu asor vai aso ole ala mela na e kama pane no sai le stato frase sinanga ole va pitfili male so nga awale i ngalo sa lo minga ole tusi ole so nga pa te sia male lo minga ole va pitfili e mo wifi lu penga sa mo sifo tu tuila manua onisi o taletu Ia Samoa o nga upu o mta pa yoi ana matai i le whainga o whaana lame e peo whai poiponga, maliu, o leo seo singa o ainga, silpa inga o paolo, ea a misfoi o si ipa alo, whaananginga o e kane sia, maretele o le ngana pa alo, ea leo fits futa nane tau o tanto tusi whaadu penga le na, pe mawai, na leo fisa lama le Radio Samoa, tolu ono pa tolu hopo o MD i Manukau City, ea po nisi pamtalanga tal noi lau fonga pia le mata o fisa, ilo o iba lua no lua slima iba tolu numera, lua ono lua slima iba tolu numera, ia pe tanga iane ile shopradiossamoa.co.nz, paisa oka, vai de maa ngai azor. Stato Pasisilanga, tama whanau le pianga o a sau. Nuru atu ia whaatini o tau salau pa ia o sā whainga o le atunu tofi. Ai le awa mara whanolo mātou te tatano tuai i le pa ia wale mamanu o tama whanau o ma a lota tau nu o a sau o lo a fium papa au iao te ro nei o le a whaia lamba le tātou o pa ia lamba ia awale a pio ainga msala pai ia ma upu ia te oe pule papea
O le awhai o le tātou maaputanga le asto na I lua spurono Oktopa, lua o lua wha, I le Hall Otara Music Arts Centre I Otara, le tu lai tasi I le aoli. O le wha moe ia ua lama le wha mautuina o mata upu sa tānoina, ia ma o le a tānoina I fo inisi o mata upu tā ua I lea lama aso. Momori atu, ia ilo tau so I fua, ia tātou maua, I lea aso, I lea lofa ma le anga le leo lo tātou atua. E le papaso tai o tufunga Solomona I le oru atasi o Valufa, lima iwa balu, o le oru atasi o Valufa, lima iwa balu, po Katarina Fatu, oru atasi, o iwa o, whanua, lima iwa tasi, o le o iwa o, oru atasi, o iwa o, whanua, lima iwa tasi, ea po o tuwa pono manu, oru o lua, tasi o noiva, lua tasi, valu lua, o le oru o lua, tasi o noiva, lua tasi, valu lua, ea male nganga whaaloalo. Ele uma. Leis pasi silanga, a inga sa sabai na ea, pa mole mole o suli uma, o le a inga sa sabai na ea, a inga whianwhani, pespea, manaia, sa tu ia tu o savai. O e o lo o au mau iso se tapa o New Zealand nei, o le tātou wha a moe moe whai a le asalosu rono Oktopa, le asto nai, e le tuatosi o le Megri Memorial Hall, Domain Road I Megri Bridge, o le taimi sutasi I le taiao, e le te pena mai o lo a inga, ma le tau maftanga mawha a wola. Ia a wala tātou wha a moe moe, whātasi ai, ia ma lau fonga fia seki, ia tātou wheiloai I le alofa o le atua, I le aso a tupaina, whaaptai sainia, tai fono, male lau. Ia, lau fia, ia, mori mai ni oli a silanga a inga masuli o le swafa o lilo wha vai mai o manu o sa pali toto ia wha mai toto ia wha papa le ngā a se whana wholang tā o pa ia Samoa ai pasino tonu le nei pasi silanga I suli ma whioi o le nei a inga I ao toro nei e mo o mia sa tātou hei no inga, e a mawhai sa tātou tala ona o le wha a moe moe sa moe a te sema, e le aso se fulu balu, se fulu iwa, lua se fulu, ma le lua fulu tasi, pa mole mole. E whai a le aso na nei, le aso lusu rona Oktopa, le tu lai wha I le piafi, tu atusi o le lua pa lima awa stredi o tau. Tāru si e le lofa o lo tātou atua, tātou te mauai le nei aso, tātou awai e mau popo ai, ma le lei ai a tātou tonu, e le lei lava le tō se anu upo poto, a pia maua nisi o whamtalanga, ia lelo tala no mai le oru tasi, oru lua, tasi tolu whapaiva, o le oru tasi, oru lua, tasi tolu whapaiva, whaptai sai nia li o whapaivai manu, sa timani, alo Faifo a ve te motu male nganga whāloalo. Ia nganga ia a kiki a uma. Walau lia e awai tau fianga o le mori mau I owa ua whamautu ina ia fola atu le tala le lei. O le awhaia, o le whai unga le vai aso nei, mai le asa paraile e o le asa sa, o le awhaia ai, le tau au fianga e tolu aso e mori mau a iowa, mo le lua o lua wha, o whamautu ina ia fola atu ai le tala le lei. O le asa unia e le nei tau au fianga ni tala le lei, na matua mo o mia e tangata uma,
o le a whaai loa atu e le porklame ni video wha le tuspa ia e ono su wha e whaatala noa ai ma launga e sosoani tangata so se matua ia maua ta iala tāna pia ngai ma le wha a moe moe mo le lumnai. O le maenga whaapitoa o le a whaali le neita ua fianga o le ata mua mua. O ata pa solo e spuru ono i tu la le tu pata singa o ata uma o le soifuanga o Yesu. O le matua o le ata o le tala le lei i a Yesu. Walaulia ma le mawhara mo le mau a Iova so se tasi e fia wai ia mai a mata i le aso wharaile nei o ke topa lua su lima la wa maka am. Se i o le asa o ke topa lua su fitu e a mata le porkalame i aso ta itasi le lua su te ai le iwa le tai au ai mai a i le lima i le fiafi se i banga nā le asa e mai a i le lua su le pa i le fiafi. O le nofanga e whai ai o le Assembly of Hall Jehovah Witnesses tasi ono o Clifton Road i Papakura. Monisi Vamtalanga e mwhai o ne tanga iane le upenga te pailangi le jwr.org.about US Convention ia whaaptai sai nia Victor Yoramo soi o le vaenga mō Vamtalanga i le lautele mori maua Iova whaaptai. Ia. Ora mana sa iba tai pa. Ora mana tulo tai to pa sinanga e umma asile umma no. E mo pea pa polo mana pa sange lo tato ta pa au sili o le langi. Ona au sange le tu au mamansina le soa la na pule pa soa i lo to soifua ma lo ne yola whaptai wa sopo mailo o tau soifua ele nei taimi o le tau wha iunga o le tau sanga ai o le anta oto wha mai ne ia o tailo loto o tau pa ia ea malu e le anga e whainga tā Samoa o le ia i vivia e le mawhai se upu o na aua wina o tau sa mawhai ngā tu lou tu rung lava pa sinsila atu ma le ama tele i suli uma o le ainga sa mau walai vau a vau o le paia o malie o lo alala ma papa au i New Zealand nei e fia whaia statou whelo inga i le aso to nai le aso lua o November i le tu lae tasi le ai le tu lae spultasi i le taiao e le o le po sutasi taiao pa amore mole ia no fuanga mo le silfia o le fitu o pi po baby McIntyre Road i Mangere Bridge e talo tuai suli o le tato ainga ina ia awai mai le leifontanga taua ia wale tato fa moe mo le tau sanga fou mo risi pamtaranga e le leilo fa so tai mai o mawala i vao Filippo Filimoa orua lima ona tasi lima fitu iwa orua lima ona tasi lima fitu iwa po o ngadu mana Danielu taito orua fitu fa iwa fa lua ona o orua fitu fa iwa fa lua ona o sainia mawala i vao Filippo Lutelu Filimoa sa o le ainga sa mawala vao ia wau ia i malie maleanganga fa lolo ia koe kasia koe vai kasia le sipiko le nga ke le screen computer le lopo alo le spiko ia wa uma peneto sa mona tonu pene le as pai vai asa ma se mau le apos pa ponga le ator tam pianto le ona poto tau tai se la nati yama ia pa mo lava to hanke siano ma ngalo la to ona ia e lelo tano la fonga fia o mato ofisa ile oiva luono lot slima iva toro numera oiva luono lot slima iva toro numera ma ole leia ia pete su sa o mai lava i
tolu ono pa tolu Hobart Avenue i Manukau City ia mawai lei mawai po irka to tusir pa penga maleanganga pa loalo ia ole na pa tai po sa moi lau lango mai pa mria le tua pa tai John Leuta ia ma no la ma mai mria le piapi pa pena po ia peko purple ia ma no la ole si Malin tuala ya malainga lo fatu sina leo fa mole ya fa malo si leo e mai ya pena fo ia Leonardo Mapsua so malainga fa tai ya mai na to umalava matile tayasi fa tai ma puto me America Samoa motu fianga ya lo fa tele atu moto pena fo ya Lome Ioane Skellen male ainga pa tai tele lama lofa te latu maro na tunu au kilani maro na tu a oi pa pena fo ia tunu e mau pa mnia le li pa tai Ioane oi Lome Ioane Skellen ia maria po le piafi pa tai oi seu lor porong Luas fu Fabi Luto Vitale tunai manu tau tua de Radio Samoa Lima Iva Tolu Amo. Ilo una
Samoa, tasilima iwa tolu amo. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M ta la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afsota i mai le ono valulima lua ono iwa Faiva, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau se leni, ai sele e oe le manuia. Masalo ua e vaai i fale fo mai, po o ta avale ale fono ma e whape ane, ua nao au nanga tau soifua malolo ina ma nifo mātou te whaia. E tele le whasosoani e maua ia mātou. Whasosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Whasosoani mo tina ma pepe. Whasosoani mo whaia o siaki i le whale mai. Whasosoani mo sauwanga i a inga. Whasosoani mo whanau ua hiu ma le aonga. Mo nisi whamatalanga, tanga i ane i lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono whaavalu. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Radio Samoa, tasi lima iwa tolu. Radio Samoa. Tasilima i tu. Amo. Afaio se pese au alofa i tu sia ini upu. Yang awa yai langona se ua pele i loto mamana tu au ni alofa anga i ainga mawo ai ai mafutanga o vala yo mao usu se be se malie usu se be se manaya. Fa'amalosi au ia tu sia iri upu fa'ala e au fai mai fofo fa'amalosi ai e ua mafatia i le tino male mafau au e ua mafatia i matua le taulau usu se be se malie. Check it to the left, check it to the right. Let the record you see take before I write. Say my lady bese lea e bese va apea. Lua ma fang fangai fa alele lumo lea. Put your hands up in the air and say oh
Usu se perse malie Usu se perse manaya Ese fatu bulamona Ese fatu fia fia Ese fama wailamona Usu se perse malie Usu se perse manaya Ese fatu bulamona Ese fatu fia fia Ese fama wailamona Ese fama wailamona Se pomaria le li peanga ia fiu semo le tupunga alo vatu uso o ma pretua ma no foano io e usu se pese marie. Tai mi tulai mai luas purono minute ona taro le tulai iwa tau tua le radio Samoa su lima iwa toru amo. Manatua manu li lau tā po inga Samoa ele nei po le astofi luas urpa o topa lua o lua pā toi pata lopa tu. Tau tua le radio Samoa su lima iwa toru amo tānofa lama. Pa tānofa e tunu manu le tunu o mai masani o aingo e tunu ma ia tātou bana mana ia i noa fuanga. Ia le upumoni lama e lefsiningia tausi tātou ia o lofa le ri o api tāmpang tāo le ala me tutupu mai o me fetuleni mai o le lofa le ri e le tūlafo ia lawa i tātou o lawa i tala o tō pinangala mo tātou loto tātou te mwhaia mea oma le whaatasi mai o lo tātou tua e manumia po i mea oma e le whaatasi mai o lo tātou tua lang sia i tātou i whaamianga sa mai lo tātou nofo whamlai a pata lopa atu i atu no maolo maua mai tau tua le radio Samoa so lima i watoru a mo mahalo lama po lau i ane li wama aisi ui ole nei tau sanga lua oro wha e ma mauala maole ana o tau wasa mai e maunga ifo e vanu tau nganga ifo lao le pa moe moe pe me tu pe siri langona e sola manatu aisea o me pe tu leni mai kau not tau ngoto ale saa le pa tuatua a oro pa tuatua na e maua i lolo tele ma e tu maua i mele lei uma ma e whai alama le pingano le li i te lema whai na e aro pito bao wana tari tonu wha maoni le lofa o le li wha lai mai mai whai salamu e leo se tangata le atua i pepelo ai e leo se atari o tangata e Samoa ai o le anganga lava ia mai manga ia seki ia tātou whaarangolango le anganga pa iorp so san sili leo i tātou tau tō ruaina i tātou i le tātou whoraunga ai tō whata lopa taiso whiarawa maputa mai ai e a mai whaponga mai lo whatau wa tātou maputa se i pai poi Simon ne fiafi e ma lo lava whaptai ia sina leo pa manor tau tua tunu a lo fatu ma ua maletina matua sio tina ya lo salia ya ma pa di sina pa te tene lava pa tai ya tina no salia ya pa di sina ma so sina leo ya pa tai lo to manatu mai leo nado ma sua mre ainga pa tai lo te atu Fred alive la winner io ma lo lava pa tai matile mtayasi ia alofa atu mo tō o pia fianga ka alofa e Amerika Samoa alofa tele atu mo tō ma lo lama le maputa mai le eva mai ia alofa atu po ia lei tu mua ia ma lo lama paputai o lo maputa mai Masterton ia alofa atu mo tō o kusakaku o mpore manunu ka manunu la kikia ka manunu la kikia au o umar manunu le o manu mana ia mana ia mano longo po ole soifuanga le to soifua mta to volai e monia u por tu e taimi tato te e aluar fia na to me tato te langona fia ai voi taimi tato te langona fa no me tu pu mai pe no pa to me vetoleni mai tu langa e mai
Ai pe la mana fa manatu mai. O tātou tā pena, tātou te le no fua. E lua anta ia tā pena, e tangata soifua, o le tai e sou, ma le tai e malu. Lua anta i ngā tā pena ia. A sau ana tai e sou mai. Awa e tā pena ia e māwhana whana, e le se me te atua tu mane, wa lo e tari tonu le a lofo le ri. Pi tā mwhainta, e le tu lafo ia tātou e le ri. O me tu tupu mai, e pe ano pa atu lau tana tu lou na ngana e whaongain. E leo toi whai ngō fie, whia lama atu nu e nōpia e ai mana nopo ai tu sa umai o opo ne atu nu tātou nopo ai. Sei pa auko le ua o kongo pasi. Le uma liusi, teine leanga o sapa ia voi se tangata. Le sa ule whale e ko ule mawhau whauru i le whale. E ole me ofo ai. Ia vai pasi lea, ia ua abea po ima mea o lea le mo, po ise toa fi le mo nai abe pasi lako. Ia o la kaumwhai po i pea on pautu atu o le mataala. Ia le ua abea au penga i tono pasi. Ia me o loli, o couriers, ia o taxi, o Uber, turanga pena. E leo toi whai ngofie. Ia le alama e sa ili, po ne tangata leanga tu lo le ngana. Ia na awe whale mai stenia lenta tui tu loa sa moa lau whapongponga. Ia awe whale mai ia leua ta uu maliu. Ia lo so tere le ainga o si ta mai ta ilena maliu tono le pasi o neanga. Wai mai whiara whangi o ngai ki ala ala i ngā ngai ko kupu mai whaala blabenga. Ia mea kengi o le vai monga kua i le la au le wanchu i ngā mbaba ai mai ia o neanga. Ia ngai kupu mai whaala blabenga. Oi lea, ia, talo vai wha mai se lea nganga o le ri. A inga wha no noa. Noe, le whingo fie. Ia tātou ia ngā lua, so se ngā luenga, o kere po i ngā lue le whapeka ki whako, o ka mau ngā luenga ma lea, kere le ngā luenga o ka sawa i ka ika. Pau ale, o lalo e mo i malo, o loa, au ke kau whai e wha, kau kua ko i lou mānosinga. Le whapea oe. Oe ke... Ia moa peale on sai mar papalpale. Wa lama ngā luenga o no iai. Nā whai mai le poto. O le kalifi le mua ni liu ani to o sā ma le iko ngā kanga sau. E mau te le mapopo ngā kanga le kalifi le mu. Ai sau no la e pa tau tu tū iai. E o le emo le wila le meso. E le seanga. Mia le lola po ai e pēr pao. Tu lo le ngana pao ngaina. Toi wha manatu mō tātou uma o eo ngānu nue, o eo whewā i lungo le ala, o eo tu tono mauta, e mara le nofo tono mauta malawa, o tātou no nofo, o a tātou te mātala, tātou te tua i le atua, o ia pui pui, i le ulu whafo, ma le ulu whane. Ai aone o tātou whata malai. Tātou te mātala i teimi uma, le iloa mea te tupu, o tele, le mea le fuala au, pasaina o aba o ona o tangata na wo le ni ma fau i lungo ala wo ta bale e le ko popole e le ilo ka me le oki tu lo le ngana pa ngaina sa mo le tu e pele lo to tito na to pa manatu mo ta to e le o to fa ngofie ma tala ta to na ya ta to fa nau mai se lava e o poi panga ka mai kusa ma fa nau tene Ora me mata ala o matua. Me se o taimi o anga e o taimi o ngā nuenga. Au ki kula fua e a papeo lai sau le pasi e kaunga aru le me kua le pasi e piki ai pia ua e paie tu lou le upu e whaonga ua e aunkai aru ka le siti pope. Ngalo ngā me e ngalo le mamao ngā i loa lofa wha maoni. E o le ane me e whai ua siri a oelo vai vai maro le la vā maro paie. Ai ngalo ai ua e tatana le whai toa ki Apollo. Piu whakari se o walo a whine o le turn up le bus stop. Ia whaila o le sau ia, sau le pasi, le la o laku. E alu no, a wale whape le la laku ngā koe moe la ai. Ia, le la o laku le bus stop ku lo lunga alu no, o le kaimea koe ka o koe la, o le kaimea e ngalo ia o e lau taran whai. Ia, no wha manatu ana ua lava le se tō wha ma mao, tō wha sa ili whau tō tanga le lei, le mea lofa le li, o tau tara soa, le mea lofa le li, topu tātou na mai e le atua le poto, e maa whau tonu ai. Na ialon whanau, pe hoa i tangata le anga, e le kaupu leo a mio au penga ma tau tia,
o lo ka mwhaia nei malu le malo e pui sa tō ma me tupu mai runga rea ai pangarea. Ia alofa le li ma ia pui lo tō soifua i le uru fafo ma le uru whane. Ia iai le anga le leo le li la bea i mai tātou na ia tātou whanau. Awana i ngalo. Pe alu lea whine penga luenga, pe alu lea onga. Ia tā pena le le ia le ta māmara tina. A meisea oe le tina le te nofo, po le ta mae nofo, o oe na e nafa ma le tūlanga e wa aina i anu whanau. Tai me mana bai, tai me umai lea onga, tai me umai ngā luenga. Ia o oe lana, o lau mtapa i oi lana. Lai wha moe ma le tina, lai lo whenga luenga. Ia ilo wha moe mai a ese le lau langi na ke ewa. Ioe. Ia lo wha tai tu mo le malo tātou tunu, ia iai leanga leo le li. Pui tātou i leo lu whafo ma leo lu whale. Manu ia i tātou au mautono ne tu. Ramalam wha i ufo i o le o la uwawa ai le tusa lea le fono le Samoa mo fono fo i e usu i mālua. Le usu i ai tono le vai tele i mālua, piula, kanana fōm tūna wapena. E alu mua ia nai aso por vai aso mua mo fono la fono le la ma le la i le vai aso mua a oro le vai aso muri o tu fatasi lo tai tu sa ma le fono le sa mo lima sulono tai o malo tau pulenga lima sulono ia lenta ape mai ale ne vai aso ato au tai e o la le tu fatasi le ta ua po e tanto pe au i medio usunga fono e kanesia. Ia le vai aso le fontele, o le vai aso nei o fono la, tampoi o amata upu, le la sa sai te tono le vai tele, papena umal mele tupu Samoa. Tai ao la le la tu, patasi ai mta upu masata noina ne vai aso, mai I, fea, le tu, le la tu patasi, tali tonu ale tai ao por aso na I lava le aso e manino ai mai e fono. Ia e whaapatai Samoa le atano e pele le loto lo tātou. Ia tunu e mamao whaapatai mo le tātou tatano le lava e tō te leo whaafonga se meo ngā se mai, te leo whaalongo se meo ngā se mai. Ia ai tali tonu lava le lofo le li e manuia ai, whai wina manuia le fono amu ia lo tātou tunu e lei loe lunga le whapanua. Lewa I ai me te le 5 ono, e le lai titi, a lewa I tu tonu o le atu nu e le loe lunga le whapanua. Bi ia le li, sa ili māloa, tātou tangata o pū leo tātou mālo, wa uma sa tātou I lalo whaamanu o isi atu nu, sa ili mālo tūto tasi, le upo le na yo tātou tangata, o le vi inga poi le atua, ia a vele whaapatai, ma li o tupu o tātia mai tia sātu lo whai langin fōrongan taua saina lenga sūra tai au, le o tātou sapi ma ai, o le vi inga poi le atua, wha mahalo whaapatai, ia ai, whanga solo tātou proklame, ia, e te apole iwa, ia, o tātou mahalo lo poi la, ia, toi ngai me poi le penga le aso atai au. Wain man maenga maputi nga feoko o mai sako pe. Tai e te rei tau pai hea marona ma tai ma tamai te na po ia tu manu le maka pamuina yereri tai ona ma tamai te na po ia e tu moa e na to umana ma
lapo aka Popo mai ata tifanga o le Take Home Day. Loe whaponga mai le sifonga mali o Samoa, le leiti o Samoa, tasi 5 a mo. Io e moni.
Si pagmania Lamgin Boys yo te pia la yo lo vatu mo ese mal pertua so auto malava lo pazzi auto tu atina ya taito paniava pernuti ya malsuma papenga ya yoane nuti male pertua ya au lele e canesia e paka asai auto lo vatu mo auto mo ni poni fiafi taimi tu mai le auto tolu minuti ona tane ona tu naiva Tautua le radio Samoa su lima iwa tolua. Mo mana tolo murian mano tato tunu pāptau le nau o mapu atu i mōta malawa lātou sāpea ngai ngān wenga mo moni atu le ngānga le whamano mana pāptai. E le whaingo fie e tei mie e o le tai ao ua o yelangona we le fie usua lela wā. Ai matu ar whamano mana pāptai le whamano rosi ai le ua taua fiafi le nei tau sanga. Alo fa mano losi ai ngan benga o awangan benga e muli ate oi lo fa maoni le na te le masalo salo se tawi o lo fa maoni ia ngan benga le nei ai e mana tua fai a mo le bi inga no tato tua fa mano le tunu ngan nu e ai nai te mau nai tina o so mo to fa fine o la mai fa na ma lo ngan lo ma lo pale e le pengo fie tau si ai o tato ainga le ngata i lea e au ngai o lo tau tua lotu po tātou. Ia e whaaptai le li lana pa asoa. Ma lie o tau pina ngata mo tātou lotu i lea ngale leo le li. Le ngata i tino au paase sili le ola pa le nganga lo tau si mai ma lofa mai lea tua e tātou. Ai batu pa ma no por kalame tau tua le radio Samoa i le atoro tātou tunu o e sa ngādu. Nue mai ai e anuari e le la koe o kwa ya te sema le la vai pono no wa manga lue ya mai se fo la tau tua lotu tu tonu e kane sia fa ma no sin ngan benga le tua esele mana ya yo esele mana e swa malie kwa swa malia mo le fa ma no si e la tau tua lotu ngan benga le tua mana tua tatu te le o sa ilien tatu bi inga pe tatu or fi le lei fai fi au tatu te or ngan benga le tua Lua se lau pasene tātou te whaaloalo i o tātou taitai o tātou whaipi au sunga pāpea ngai ngam whatua ta mamati ao tātou ngānuenga. Tua ombere tātou whaaloalo, tātou te whaalongo po iai. Ia manatua. A ore teimi ora whaamasinonga le li e one by one na. Tu la ia taito e tali le li. A whaiango whaale tonu nila langi. Ia, e tau ia au lo whaale tonu mea no iai. Tu mai le tua le no te ngalue ai e au pio pa se mana ia mo tsua mali o le pa maoni so se ngadu o le ale topio le a se ngadu pa maoni ngalue tono le mano ave tai tai mano pa maoni ave mingska ave pai pule o le pa maoni mai le pinga alo la ska pe ko se pale le pinga pulo lo ia tu longa ngali do le si panga le o wanga ngā le le muri o ngā pa le tonu mal le pa maun e muri ya tangata a o le tai mo fa msi no ngā le li one by one tu la ia tai to e tali le li pena na tatou fia tatou te ngā lue pa maun ni tatou te leo tiri alu walu i fa le sa tatou sa ia le tua si lai meu tatou leo sa ele tatou vi inga po nisi o tulanga na le ufa tonu tato ele tua tato tinga lue mar fa maoni a pai o la commitment na fai lo kia kongo lo wa o lo pai au e ke muri ai o lo tau tingonga nga fai lu mo le tua ai no fa ka kingonga kangu mo ya ko lunga ka fa ya ele va pe spa masino a vai ya nga sa tale no atu le tu pa le nganga ia ao nā le whaitalia na metso i fua maola i teito. Sa o loto ia oi, sa o loto teito. Ia nau ta watu, mora wha maoni o se me sua malie. I lo so i fua ma le ono teito, ai sili ona fia o le fina ngano ro tātou atua. O le atua e tua manoa. E tua manoa le tangata. E oi, tua manoa le tangata. E sa o loto ai. Ia a o le taimi o lana pa masinonga. Ke arko kasia ke ko ke le va veri raku pa madia tu le tu so ko aru la mai sa ro ia ko mo le ai a maskula nga pa penga o te mer pa msinonga le li one by one
Ya lo fa te jon malo tato tunu ma lo nga lue pa tai o lewa Gagaifo fo I la fa mo ne tau sanga ya lo anga le pe le li I lo to so fua o na so se ala mo le vi inga lo tato tua matu fa ma no ma fa tai nga lue ya o wanga venga mo ya joy matu fa ma no ma fa tai le ato le tunu lau tapo inga na yo ta ma tu tu lo na yo tina ma tu lo fa ma lo fa tai po al fala maula le ula na wata fa na wa sa mo lo nga lue ya me se la penga lo to tofia le tua fa no manu wa sa mo tai fa ma lo fa tai tu mo fa u nga ne ni ya te o to ne po le maulunga o ta to tro mai lava I munga maulunga pa ia se o pito titi fa mria le le mo lo tala ta to leina fa ta to lo anga ta to mano no ai le sala ni ano o le na ta to ya Samoa matalasi yangi mai se matangi lo fa to je to mano ta to lo kai se uso ya dero ta mai ma ta to ya mani kai no la ma ta kai se uso ya sale makapi ya sianta marpatu ya peka mano falo lo fatu mo lua mano longa mo tele sala fai ya fo mo no la forga pong poi mai ia pati mareaso sale peka fo mai ya le lo fatu apena po ya tom fai ma Susana ya ngata leo su Maria falo le lo fatu mo mano longa sale ma le ainga ya tato wala no kwanga le manuia po tato e fero e mesa mano le tuo po mai malo longa tu ma o solela susulu mai ma o mana tuai la Samoa le mu o te no fo ai e fa pe fe na ngalo atu o e leva ai te fia iai Hangi mai se matangi E momoli atu ai Ho ua lo fai la Samoa matalasi Hangi mai se matangi E momoli atu ai Samoa matalasi O aolelea fa solo la poia o na paolo Lona sami I la pe asulungia ele masina Pe fa apefea ngalo atu Samoa, ole penina, ole vasa pasifika Tangi mai se matangi, se momoli atu ai alo fai la Samoa matalasi Tangi mai se matangi Vali vali Lona la lele ma folinga e filanu ai Pe fa pe fea na ngalo atu olo wingoa Samoa ole penina ole vasa loloa Anima se matami Samoa matalasi Angi mai se matangi E mamoli atu ai Lo fai na
talofa. O ua mele, le tinao ana ma John. O se vai aso pisi le nei vai aso. O lo o afia John i le fulu. Ai o lo o maua ana i le tino mangeso. O lea fatoa o fo i mai le fale talavai. Ma sa maua i le fisosoani mo nei faafita auli. O whamatalanga tā ua. E pei o manu anga i titi. E iai maosia o le tino. Ma fesili e winga i vai la au. E iai fo i le no fuanga mo tala noanga taito tasi. Pe amana o mia. O le fale talavai foi. E mawhai ona la tautu uina mai vai la au. Mo isi ngase ngase. Ma whaatino e matui pui pui. O lunga o le healthpoint.co.nz e te maua i whamtalanga o le fale talavai i le taupi tonu. Avia maua sosa, Omega ka, Ianga lowi moa, Omega ka, Tabale tau mo fie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Kemetis Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitifitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisile Omega ka. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu amo, se kia Radio Samoa. Tai vitu lai mai, spuru bidu te wate ale tu lai iwa tau tua le Radio Samoa, su lewa e vatolu amo, tatu wa leina ta lopa lava. Tara para panga kaiko para panga sunga la wa para panga bakua kaulangi malo se fua lagi ba kapi da panga kaiko. Tai lava, tau whai whamahalo lava, iau rua mātua, ta joro lo mnia o rua i leanga leo le ni i taum tai maarie. E ilo manguia ba ua le lofa le kua, bagi la panga kaiko la sunga la wa, manguia ba ua le lofa le kua. Di ia le ni, mo le manoa, tau. Lo bakua, whangau kua nganga, lo bakua le bak whakasi imwhai te au le ainga. O le lei, whaaptai le sini nai manu ia, mo le manoa lo whaanga whaamon mole. Vapa kaiko bro aboa. Bonga bodo lo faanga sunga fapenga sa afkala leva ese patwa lo fa man foalo sunga fapenga ka wala pamba amanta bar foalo lo faanga lo fakka bade bai ka sunga fapenga Filippo mbal farkua leiku ka soka le ka sira seleka ape sunga fapenga ka baka fa fe au ya liba se Filippa sunga fapenga ba ede bakiba bar farkua crash sunga fapenga ya kapti da fa biliaba la fionga la pacho failu baradita badego faro la fionga kalo fabunga la limba mango faro la fionga fa bokauro rafa ba ilen mango faro la fionga karbasa basi fa kwa kabari leva apela fionga kabari kabare ba peka faka baleva kabari fo pa ba pepe ko barakai paulo mar farkua ambese la fionga bailaka bale farkua kuigi longo ali shoka bahana mboa markinga bakua ya baiga apela fionga fuimbo karsa bakua lolosi fionga le apepe yuange arikua salbasika lo faku ka karsa ma kai bari prebika pela fionga kofila kongia opu tunga fa penga sipa barika sunga fa penga pingaso karsaga apela fionga songialo fokar ka una hora kai baria ba fusi ba helen kai baria karifa makobiki barieka kai baria kai kupora alorik kai baria singabe ba farkua pulitoa atoa kai baria rote ba fanga mesele oka ba loga Mese de balu se engi bat farkua asia marifaro
a pesi ia risiki le baru se a pe sa loga batua ma fakua kia bakoe Angola a pe ai ongo isa peka karolo papuisen a pe kai bari kongirio mahine a pe bale pe msulika Australia ado fak a mese le au masi malili a pe ya pa yawal kai songa le karisia bako pa yawa kabaya pa yawa pa pera ya pida mafe ya apea le fomaki ba eseka ba fanga ai ga umai baka kun fanga so simba ai ga ba be piko Christmas ba ko ka ba kinga ar ka ba de pe bi ka ba ko ai ga ya lo fanga ba ko ka ba de pe bi ka ha pa ka la ka ko bolo amongo Tai tau man via foi mano longa nei polo patu pasa i foi ya. Kai la kai ko lo fanga so i foi. Na no tanto line ya mule foi ya nei tato lo fanga malo tato tru. Tau watu ia au Dominico malola wa uzo riele fiafi na po ia Dero tamai matua palo ya malola wa mai riele fiafi Pipi iane i se penita
Eva mali pese. Malo le whaafongafonga Samoa. Malo fo ile eva ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Sipso.
bang Mario, tulai masih punya mai mua yo a anto elefante. Tolong tu, pun mesti tahu le nei po. Map tai jele la Samoa, map jangai le nei po fiafi yang le li mano longa le nei po. Le nganga pa tai lau ta po ingo Faiva. Ta po ia e manria angan le li. Mano longa le nei po, tia au lofo le li mo na so tai au. Ia tātou te pāpo I pēa o lona vi inga I lona manatu mai a I tātou. Nā po se ngana o le tau te mali I se pāponga maro le tunu. Ia le upulama le tunu a pai o sana sa le ia vala lo tō nganga ke siano o te mā ngano ai. Lofa te le atu au ki lani manu tu tua oi o atu nu o mamao pēa lava o māputa mai ai I lo whaatau waa a lofa te le atu. E o lava na yalom whanau mai lo tusa le li so tātou manuia. Taito taloto le au ona soipua ma ia manuia. Tōra whanga ia Marie Louise, whapena po ia Eugene, ai po I whai tau, whape po ia Lei tu mua whapte tele lava mora whanga, ria mano longa le le po.